Bolok se phalwi manjai tong sio. Tabuk jotono mal mata phalwi rwbaikha, tabuk nogo phaijak kutukna buya, kutuknani bo kutuk khe bo, bo nokni si nokhor thangmanai. Uff, thangma chao. O lama rokbo naila, twi habwi thangbaikha. Lama rokbo raimangla bwkhang se gisi bile. Naila bwkhang gisi wngwi mankhe. Naila bwkhang bo kaisa phano kwrang kwrwi gisi mang thangkhaina. Naila o mala rogo, o bile naila, naila. Oro kun duda tongsi naila, kun duda tongsi. O khebo tamjani kha semaliya, rang bo phailiya. O morsa sing khna ble, or se labar twi khibi tong phaio. Bui khe aswk kosto khe bol thumwi phalwi chao, bo khe oro labar no simi nai tongo. Dilmang nogo thuo chao, thuo chao khe tongna simi. Naila, o morojwkma bo beng beng thangkha, bol phalna rw thangkha. Phainaniya. Bo hango sabjani da bai jani kwlangwi khe sai simaniya. Uff, o thebung rok bo, ha, mandar chai khibai suka. Watwi phaikhe bo bedek kakwi thango, o mandar rok bo chalaimani borok khe twda masa, twda masa ya sai se maya. O mwkhra rok bo cha phaio haino dol dol phaibai. Ani kwpale hamliya no chini kwpalo, omo hai mang do sijak tong si sido. Ayang masingo budam hai wngdinyo. Uff, sarigo bo mwkhwtwng rok bo songna kwrwi mano. Kholi se ma twlangnai bukhuk rogo. O kela kodom no no khagwi mosdeng ma chainai. Uff, tura kwlaini jani hanchi watwi bo khle khle. Ori kutung rok haino bujak phano kwlaimano, oro kwma kwlai sini dawi. O langa bo tamo tok kwchaliya. Nangma joto tok kwchaliya. Ya, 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 ya. Uff. Om pointu se sogwi thangnai khe teisa khe yong rok chawi. Masa glak khamu pointu. Jotono chai khibaikha o mora no. Om hai khe mwkhwtwng no tong. O bolong borok rok chai khibai tei wngkha tei thangma chao. O mor song tini mai chariya. Ang saichung jana ba kom nangmani. O langa rok bo thik tongmaliya. Nogo thangwi rok phuru mamung sogwi chai tongmani.